Ale Tuhan, mulolomo doroham mamerengau. Kamu na dua ka dongan ni si Joy doha mo. Apalagi ho ka ni. Mana tu si Martahit si Joy. Ti matotong ale Tuhan manang songod dia pesi taon aku basahat mangulukku tuwo ale Tuhan. Amin. Percaya Tuhan ipamalumpo dobat ko. Aku tahu apa itu kekurangan dan aku tahu apa itu kelimpahan. Dalam segala hal dan dalam segala perkara tidak ada sesuatu yang merupakan rahasia bagiku, baik dalam hal kenyang maupun dalam hal kelaparan, baik dalam hal kelimpahan maupun dalam hal kekurangan. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Holan hatamon nama Tuhan nagabigogo diau. Datang cik eseng rupung kupia bunga doon Joy, marunga ko Joy, marunga ko bakit sa digaranti ho tangan mo duk kubuto kami kubatal sulit merah besude bah wah kasama ng tangan mo nasawa na lang sa pangal do Joy tukubuto kami nung nga be unang besay gariti bere judi lahir mo nga kodang Joy gatang hiyan pa ni to lapbiang be tama tu jago Joy so namo do tiap tangan mo dito ma kami kita. Nang begaro ti tangan mo nda Joy? Oh, kani. Satu pemalum. Oh, kani. Kurjuhian mahu kani. Ajo rukun mo. Mulai ate dapat ni. Udah mau udah?
Percaya mau mulu dunguan dong ngama dumi. Kalau kami boleh tidak kali. Mula mau dah Joy? Kalau kami hati-hati Hodan. Dadah Joy. Joy. Hati kan pedang misalnya John. Hama mau dah roh tu so. Ngasa sudah beremi alani bintik-bintik ki. Woi, woi sih ho. Lalu hijau bagi apa no? Uji coba mau lumi. Santai lagu, nok lamang gaso. Ali buat so butit na melos bu ini. Sama hitam menggosip. Betul mak. Maru anak itu sih. Marsahit si Joy. Hala, saya tahay ba na? Perlu na di hubang. Ah, Dang boy Sony Seli. Lagi marsahit si Joy Seli. Bintik-bintik sudah badan nak. Tangan non sampai tu leher nak. Jadi menurutmu sama dia doa Seli. balok may ba na di si? Wala naman yung sa'yo ka rin yun. Gusto niya mati. Dang boy Sony. Himakan. Mahirapin dapat to. Ano lang duloy ho? Haul ni tiyay, haul. Oh lo. Ale dang boy Sony Seli. Ah, lomos na. Ale toho lo tahin na dokon Seli i. Lo ja mau pareson si Joy i. Sona keluarga ku i. Seli! Tunggu! Nga sadap kaya berosifan itu sonate. Nga sa midgu. Papi nga habis sudah silop pao. Ini itu marami yang lagi. Oh Tuhan. Waduh banyak oke. Kalian suka-suka enak. Ayo di Joy. Roh mo ba may buwan? Buhipan ni rohiyan. Ano mau ro? Ali raji dunia kumartang iyak ko. Wah, sebagaian sonok ko. Tak nak mula dosa ro. Bertobat obat ko ah. Ngakira mo na caca sono. Apa musik saya mo sono. Ah, lama baru tu sarmin no.
pa. Malungo na tuha mo. Alin ang buya sa ulo natin. Bertangi ang mga tutuhanin. Apapun yang terjadi di dalam hidupku, selalu ku berkata, Tuhan Yesus baik dalam segala hal yang terjadi. Tetap ku berkata, Tuhan Yesus baik. Ku sembah Kau, ku sembah Kau. Tak dapat ku membalas kasih-Mu. Ku sembah Kau, ku sembah Kau Bapa. Ku rindu selalu menyenangkan-Mu. Ale Tuhan, mololomo doroham mamerengau, pamalun masahiton, ay dakia humulahon na Solomon ni roham, titiki dia loho na tuat-tuatku, pucalo doy Tuhan, alay ng sakap ko na saud, sakap mo mapasaud. Amen. Malum mo ka, ikon malum mo. Namuhan man si Joey yan. Alah, lo may sili. Dala ni madala. Dala ni. Yang nauro do kayo bantu. Tu sa damay, tabunay dilalay. Talalingon nga huurupi. Ah, sunong masunong. Mantap piyok, mantap. Tabo na yan, tingnan mo sanday-sanday dison. Eh, wala pa sindi. Bah, mani, nagawa kabar ni si Joy. Daku boto. Memang na umaknaw. Bah, ada nga mo day. Kulak po na terus menolong iba na. Muli sa nagilang kung dungan mo eh. Jadi maksud pembohado, dengan naman ang pembantu na aw. Mantap. Fanny. Naku, dito sa mga. Lagian iba na rajin do marminggu, marede, martangiang, mamuji Tuhan. Ale maset sahit. Pas may ito. Langsok lang ka sindi. Balakan, pag-gareja do. Dito na gudang mudo sa niya. Parang tutu-tutu do sa nabaluga. So binotoy, sip-sip, hape goretked do sana. Memang nga dibutuhan mo taringo ti dosa. Pangalawa mo na sunari pe. Dang bagian ni dosa eh. Molo memang dibutuhan mo na do. Si Joy mangulahod dosa. Mangulahod na sudinggan. Hamuman yan sebagai dongan na. Mamuda iba na. Mengajari iba na. Tak sudiak kan hatsipi natatao ni kuhum ni Tuhan. Ay boy doy dalan ni Tuhan. Biasa salam jonok hita tu iba na. Molo boy hita majalo na denggas ya Tuhan. Ko boy doy hita majalo na sudinggan sa nigana. Mungkin senari pane mo do maninggal ni si Joy. Dita na to kinay tinggal si Silio ko. Hindi man mungkin ni sindi. Kung kami daw nga do ches, sudi ba na? Ang gano'n ko gano'n. Hamu na dua ka dongan ni si Joy do hamu na. Apalagi ho pa ni. Ho do dongan na hiyan. Takso nila majaw dah mamerek si Joy. Gabi merasa bersalah doang Seli. Di maksudmu, di buhay ta. Dia tamas dia punya si Joy hita. Suko may talawa. Wala na kita pijawin si Joy i. Di si Cindy, di janitayin no kita. Tu
Tuhan, berpangulah maroham tuau. Mulut tunggodang penasalah nahuban maradotongko. Sungaring nang adong betutiw selain ko Tuhan. Dungak tupe ngamandao siana. Mailay baru madungat tunaw. Julma nasalalay ng perbaga. Dang sianias na rohana makahulong yaw. Tuho matuha. Pola sasada ko doon natutong mandungan yaw. Di rumah maju hoda Joy. Asa ato pumalong. Dia dua bapak ko. Kukuha ng mga Joy. Diba? Medyo meron pa. Jadi aduh, lauman di mana masuk dia. Soalnya sih sudah aja. Tok mau malu Mbak Joy. Jadi Pak Minga biar di dalam Joy. Aceh tepe sini. Coba maju urut dah. Kasih. Kita Joy. Mesti mau Joy. Malu mau Pak mau Joy. Saboy ada Joy. Kadang harus masutar patu pada bata Joy. Boleh tidak sini. Sama-sama Joy. Di sisi sini. Jadi gua minta, dan masuk kita. Asa gua main masuk tuh sih. Main langsung lari. Apapun yang terjadi dalam hidupku ini, tak pernah kuragukan kasih-Mu Tuhan. Lewat gunung yang tinggi, dalam lembah yang curam, tak pernah kuragukan janji-Mu Tuhan. Kau berfirman dan sembuhkanku. Kau bersabda dan selamatkanku. Tiada yang mustahil bagimu. Yesus, ku percaya padamu. Kau berfirman dan sembuhkanku.
yang mustahil bagimu. Yesus, ku percaya padamu. Terima kasih Yesus, Engkau baik bagiku. Ku bersyukur Yesus, Engkau Allah yang setia, setia menemaniku. Terima kasih Yesus. Aleama Atsura na tarbahen sa tuhon masih inumonon siya now. Aletahe Unang marpuro to rohako roham do na sao. Amen. Diramotiho au di podomaku di bagasan saburingon jala mauliate ma di hosa hamuluan na di lehon ni tuau sadarion. Amen. Natadilo doon. Nggak mau aku, Be. Mula sama Tuhan. Kali pamalupku, Be. Yang terhamil lang anak. Dengan dibasabi di guluku. Walau di pamalum Tuhan, gatal-gatal hon. Harusnya Tuhan. Ikaw pamalum mo dapat kon. Molea teda sindi nga burjuho nga dipature-ture hoau bereng mak gatal-gatal hi suadong be sak dirukungku nga malum be molea teda sin. Sama-sama Joy, las dorohaku boy hubantu hopoang persia mau ngalam siaton ni aidang anong naso tarpatupa de batada Joy. Toho mai tahe na burju do tuhani ditikidang margogo biau dilani mana do hotuau nang pature-tureau hape salelengon sohia hita jenek songonau tu sifani i Songoni do si kata Joy dipake Tuhani do jolma maksudnya jonok tu hita lamang rupi hita aka jolma na jenek tu hita boy do mandau sak kita ditikya susah kita Joy. Alenak tu songoni Joy ko tetap berita mengulang na dinggan. Songoni hata na tua mandok malotasuan na dinggan do tajali. Kehodo ni dokon ni Cindy. Sonari di nguluku oleh Tuhan nama dungakku
Iba na do hapurusakku. Moluakan na di portibion, na boymu bado sudei. Alayang go Tuhani, hot doi, rodi saleleng ni leleng na. Adong di iba, adong madongan. Jala adong mengaku kita. Alay mo sadong di kita. Madaw do sudenay. Oh, Majoy. Kami udah sepakat apa jauh mah. Pasti yang mana? Pasti malu lupa mau. Emang, tapi yang mana? Perlu mau udah Joy? Dang lupe boyaw Cindy. Pasti ada Joy. Boy nama Umar Dalan. Urup ya Tuhan. Ayo, Tuhan nama. ayo Joy. Boy dah Joy. Ih. Ih. Dah ngecek ke Cindy. Biar Joy. Cuma maju pada ke Joy. Dari mana ngecek be? Piring mah. Dah ngecek ke Cindy. Nggak malu ho Joy. Nggak boleh Umar Dalan Joy. Nggak malu ho Joy. Nggak malu Umar Dalan. Joy nggak boleh Umar Dalan. Malu si Joy. Belajar berjalan di daerah. Ini kebeli menit. Sini kah? Nggak boleh Umar Dalan Joy. Daripada esok kita umbil menit. Kalau sama. Nggak boleh dia berjalan Joy. Maaf karena udah Joy. Saya baru tinggal loh Joy. Aku Joy minta maaf waktu ada. Aku mau kasih sepanjang makanan itu sama Joy. Nang salah mulai. Minta maaf udah Joy. Nah, maafkan deh kamu. Atau enggak tamang hujabu. Ibu tuh udah kecil pembainan mukani. Ale sadar diri doa. Kope nang bebas do. Unang tabebani mangurusaw. Mungkin on madalangi Tuhan. Ditinggal hokkoaw. Asa unang sa berharap tuhoaw. Asa tu Tuhan ni mau toktong marpak kiriman. Maafkan ada Joy. Namu maafkan behamu. Satu maafkan asalku. Alay, oh udah Umar Dalan Tuhan ya Joy. Oh, lebih kelakannya. Sa ini udah si kata najorbuk na tabereng, gawe do di bait Tuhan. Dalan law mangalana denggat tu hika. So ngoni matut si Joy, na di bay muna najorbut, gawe mangambayan dalan na denggat tu ibana. Kaya bisa ada halongan nga madibana nga boy ibana mardalan sa nari. Salah kamu jadi sebagai nunggu. Ngahu kepala sendiri. Sonari ngahu jalo bihalongangan siya Tuhan ni. Ngadu kemalu nepatku.
Ay na nga naso tarpatu pada bata, dia ka na makaholo ni ibana. Jadi, kau gabejo mana dengar dehita. Jalan misek, ana taulahon, ibagasan atoranam, kuni manyan taulahon, ibagasan hagolakan. Toy, mak, tuksongo dia pe pangalamu na tuaw. Anggo diaw, Tuhani nama pakiro mo na mangol diaw. Mula, Joy.